Phai di khe taoh le chung Isor ni kautma wo chung hah na. Tini nrao bai khe Isor ni kautma ang tuibi ye phaimo nrao bai khe salai mchumo le chung khnapaimo kautma pho no ongmai ou. Abo no chung chih kta khe ye ktham stam lai phetma. Tini Good Friday, chung si ou sal kaham sal sei. Bo sal wo ang nrao bai khe kauba salai nimo le, Jisu Khristo jokhon ni Kalbari kros wo thoi phuh wo bini singli cho ha sing khe, ba bini rangma pai ha sing khe, jang Jerusalem kuarenouh ni ri sungbehmo, abo ri kchonoi khe kchih thanngmo ni kautma no tui ye se tini nrao bai khe salai mchu mi. Bo kautma rao no khnamo pho no ong nai, uchih kta khe khna snamlai ye mchi ye phetma. Tmamo panda jokhon ni Jisu Khristo ni singli, bung Kalbari kros wo beh bini rangma cho ha sing khe, bini singli cho ha sing khe, jang Jerusalem kuarenouh ni ri sungbehmo, abo ktharther ni ktharther zaga wo hahno panda ri sungbehmo ri tong ou. Abo ma se sahka nching yo kphaohnoi khe cho thanngmo. Abo ni main, abo ni bthaima rao no chung sakhouh ye kthalaima chung khe na. Skang the chung kathingthai Bible kaukta no chung pore lai ra na. Mathai songkhol 7 ni tang 27 bai tang 21. Pore na. Akhe Jisu tre waiha khorang ktorma khe chrih khe bini singli cho ha. Arphuh kuarenouh ni ri sungbehmo sahka nching tola khudar ye kchonoi khe chihkhlai thanng ha. Akhe ha koloi ha, akhe hloungthai rao bircheih bircheih khe pehkhaupai thanng ha. Bo chung poremo deing yo chung no mchimi nai Isor srabo kta ri nang thou. Ro por khe chung srai khe mai ou, jokhon ni Jisu Khristo ni singli cho khe, are hing ou. Bini rangma pai ha sing khe jang Jerusalem kuarenouh ni ri sungbehmo, theka thamma bsing yo ni ri sungbehmo se sahka nching yo kchonoi khe kchihkhlai thanng. Yar mi abo kchihmo ma rao le are kchihmo bthai mai ya. Coincident ongmai ya abo le. Himba abo kchihmo ni main tong ou, bthaima le tong nai. Jokhon ni Jisu Khristo ni rangma cho khe abo se kchihkhlai ye thanng mi, are. Yar mi ro chung uaingsouhma abo kchihmo ni main no le tma phi hing ha sing khe, bo no chung mchih nai ha sing khe, jang Israel rao ni, brao ni background, brao khathoisa phaimo no chung sa hahthu ye chung sini nang phi ou. Tai si ya pho chung sima brao Jerusalem kuarenouh kroi phuh le brao asra nouh ba ri tangbu song ye se brao kuarelai ye baju saphai ou. Mungdari rilai saphai ou. Brao Jerusalem kuarenouh kroi phuh le brao ni asra tangbu ba asra nouh, tabernacle, abo no brao tanglai ou. Abo tangmo ma le theka tham kau. Poila ma khe barinda de hing ha. Outer courtyard hing ou, barinda pho no chung hing phi sna. Abo ni pai khe tre keha theka tong ou, abo khe holy place, betha ktharther zaga. Khe mang thouh phi ya tre keha tongphi ou bsing thaoh, ktharther ni ktharther hing ou, Holy of Holies. Abo dei khe se brao theka tham, abo asra tangbu, abo asra nouh wo brao tanglai ou. Poila abo barinda ma, aro khe joto Israel jati rao kthummo zaga se, gboing jati pho phaimaimo zaga se. Abo zaga wo khe poila kema khe. Aro no brao muima rao no mungdali ri ou. Poila theka hama wo. Kchusoyang Isor kau rimo dei khe poila theka hama, abo outer courtyard wo se mungdali rao ri ou. Khe abo ni bsing yo lainang ye tre kahama thekama kchama zaga wo khebu holy place, ktharther zaga, aro laokchai rao ma chouh se ma nai. Aro khebu tongphi ou bo rangzag ni chati nouh rao, haya rao, dali nouh rao tongpai ou aro khe. Khe abo ni khuiphi ye tre keha ktharther tharmo khe smai bandari tong ou. Abo smai bandari tongmo zaga wo no ri ktor khe sungbi ye tong ou. Kchusoyang Isor kau rimo dei khe brao asra tangbu, tabernacle no brao ma snam. Aro se smai bandari tong ou. Brao borsama ni pap phem ye khuimo se waiha chouh se, aokchai ktor the se maha ou aro borsa ni waiha chouh se bung bera bsa ni thui no tui ye bung maha sing no. Bodei khe se taisi yaphang wo Kchusoyang Isor kau rimo dei khe ye brao abo asra nouh, asra tangbu no brao tanglai ou. Bo se baha khe brao Kanan ha wo souhphai phuh khe, abo asra nouh, asra tangbu brao tangsa ye songsa phaimo no se Jerusalem kuarenouh khe mma khe brao tang ye, brao tuisalai ha. Same abo asra nouh dei khe no brao Jerusalem kuarenouh wo brao, Jerusalem zaga wo brao kuarenouh tanglai ou. Bodei khe theka tham kari ye. Taoh chung salaimo dei khe theka tham kari ye, brao Jerusalem kuarenouh no brao tanglai ou. Khe abo dei khe no Jisu Khristo ni saoh wo pho abo Jerusalem kuarenouh bodei khe thekatham kanaima abo kthar the ni kthar the zaga wo hahsoingma wo no, jokhon Jisu Khristo ni rangma choha se khe, singli choha se khe, kphaohnoi hing ye ong ye thanng. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, tei bo chung salai ha, abo kthar the ni kthar the zaga wo le, abo bosi ni aokchai ktor the ni ktor thera se Israel rao ni pap phim ye khuimo hing ou, Yom Kippur hing ye Hebrew kauthai bai khe saphi ou. Day of Atonement hing ye. Pap phim ye karkhuimo, Israel joto jati ni baoh panda pap phim khuimo hing se, borsi ha ni waiha, abo smai bandari wo bo, kchuha nchi yo Kchusoyang Isor tongphaimo somoi so wo se, brao abo no pap phim ye kar ma khui ou. Arphuh se aokchai ktor the ha se, ma hahsoing nang ou. Abo hahsoingmo pho chung sa thanng sing khe bari krima sa sei. Aro tang kro thanng khe, tui kro thanng khe, abo aokchai ha pho se rangma choi thanngmai aro sing ou. Are se, sa ou, mchang rao wo mdu kha se ma thanng sing ou. Akhe abo aokchai ri sumo, ri chungmo de na, sumo de na, abo pho se kakho nang sei, are ou. Mami abo chrao chrao khe pungpheh nai. Mami kthang de tong, thoi de tong samai ya. Aro hah ye thoi pho thanngmai ou, Isor bai khe phehlai mi sing khe, kro mi sing khe, abo mi sing khe thoi pho thanngmai ou. Yar panda se, aokchai le abo mchang wo, mdu kha ye hahsoing nang thanng ou. Bung baluh mi sing khe jang aokchai rao abo thekanaima tong se, abo mdu no, are are khe, mane, thang de tongphi kho, ma nai ou. Abo bung thang tong khe chrao chrao khe no, kakho rao pungmo no khna ou. Abo dei khe asuh jora khe abo ri sungboimo ma thanng si ya se, kthar the ni kthar the zaga mi, smai bandari tong ou aro no. Mousi ni latha rao tong ou, manna pho no teng ou aro bsing yo. Abo smai bandari yo. Aro se Kchusoyang Isor soyang tongphaimo zaga se. Kthar the ni kthar the zaga. Aro jema tang ma ya. Khe abo dei khe ye kthar the ni kthar khe Israel jati rao brao palao sa ye tuisa phaimo Kchusoyang Isor kau rimo ma dei khe brao palao sa phaimo. Aro kha no Israel joto pap phim ye khuinai ni panda khe se brao, ma hahsoing ou borsa ni waiha chouh se. Aro se thui soska abo, smai bandari yo ma saih ou. Waisni kari ye. Abo dei khe ma zaga se jokhon Jisu Khristo ni bini rangma choha sing khe abo se kphaohnoi khe ye, chiso ye, grang khe nouhphlamaimo, ba hingsing pho thanngmaimo lama khe se Jisu Khristo ni rangma cho khe phiao ye ri ha. Abo ni main le tma hing sing khe chung uaingsouhma le Jisu Khristo no le, bera bsa bai no sulai ou. Bera bsa bai sulai ou bung no le. Chung Bible pore khe chung mai ou, Khupor Kaham Johon bsung somani tangkhol phesku, aro pore khe mai ou. Baptisma rinaiha Johon Jisu Khristo no nuhsao ye bung sa ou, Ubo nai di, bera bsa, are ou. Aro chung pore khe mai ou, Nai di, Isor ni bera bsa, purthimbi pap no roih khuinaiha, are ou. Baptisma rinaiha Johon Jisu no nuhsao ye ma bai sulai hing se khe, Isor ni bera bsa, are ou. Purthimbi pap no roih khuinaiha. Abo dei khe ro uaingsouhma le Jisu Khristo se waiha bai khe, oso keha bai khe, ksung ksung ni baoh ye, bung se Kalbari kros wo brouh mnusu joto ni baoh panda wo se, Israel jati ni baoh panda pho ong ya, mabo purthimbi manang brouh mnusu joto ni baoh panda waiha bai khe ye mungdali thaih ri nai ni panda wo bung se Kalbari kros wo ri ye thaihnang pai ha. Are panda se tre le abo, nrao Jerusalem wo mungdali ri ye, muima rao no mungdali ri ye, poing rao no mungdali ri ye, bera rao no mungdali ri ye, abo thui no lai abo smai bandari wo hahsoing ye te thui soska saih ye tong ni nang si ya, nang ni pap phem kar khuimo khe ye. Nang si ya hingmo ni mthaima dei wo se Jisu Khristo jokhon ni Kalbari kros wo thoi khe, chini joto ni baoh panda mungdali ri ye thaih ye tong mi. Brouh mnusu ni baoh panda wo thaih ye tong mi. Bini rangma chokha khe no abo kuarenouh ri sungboimo se phaohnoi khe chih ye thanng. Tre nang si ya, aro nang thaih tongnai nang si ya hingmo ni main se. Yar mi no chung uaingsouhma le tma, tai se yaphang Jihudi rao ba Israel jati rao brao pap phim ye karsama phaimo le Jisu Khristo ni keha mari chouh se. Jisu Khristo ni keha bung Kalbari kros wo thoimo ni keha samphri, yaksoi sumo ma khe se brao tangsa ye tuisa ye ma phai ou. Keha brouh ni pho muima rao bai khe thaihmo bai le, pap phim ye karkhui ma kroi. Ede khe ne, aini pap, nini pap rao no muima rao bai khe, bera rao bai khe ye thaih ye, abo bai khe pap phim ye karkhui ma kroi. Arphuh brao khe bodei khe brao pap phim ye karkhui sama phaimo le, Abo Jisu Khristo waiha bai khe oso keha bai khe Kalbari kros wo thoi ye thehnai panda ni keha mari droihchouh se. Abo no chung Bible pore khe mai ou, Hebrai bsung sung 12 tang 4ma, aro pore khe srai khe mai ou. Tma mi msu rao, poing rao ni thui bai le pap no sukhui ni le mainang khouh ya ha ri. Msu ni thui rao bai, bera ni thui rao bai khe chini pap rao le su ye khuimai ya. Bo se Kchusoyang Isor kau rimo le brao khephlai sa ye ma phai ou. Abo ma le Jisu Khristo ni baoh panda chouh ni mari wo se. Yar mi se chung Bible pore khe mai ha, Hebrai bsung sung 9 ni tang 12ma aro pore khe mai ha. Zaga ktharther zaga wo, are ou. Chung uaingsouh naima le zaga ktharther zaga wo se Jisu Khristo se waiha bai khe poing ni thui no pho la ye ya, msu ni thui no pho la ye ya hing ou, bini saoh kuthe ni thui kthar. Abo bera bsa, Isor ni bera bsa ong ye se brouh mnusu ni pap ni baoh panda mungdali the no. Abo no chung uaingsouhma kma, Jisu Khristo le bera bsa bai sulai ye sa ou. Bera bsa se bung le, chini joto pap no phem ye khuinai kar khuinai ni panda khe se bung oso keha bai khe se bung Kalbari kros wo thoi ou. Aro panda se tre le nrao abo Jerusalem wo hah ye, Jerusalem kuarenouh wo hah ye, bera bsa ni poing no thaih ye, msu ni thui no thaih ye, abo mungdali ri tong nang se. Ang se waiha bai khe thaih nang pai ha, tre le nang si ya. Are mi chung uaingsouhma le kma, chung to joto khathoinai rao le abo Jisu Khristo yachaoh lanai rao se. Bung oso keha bai khe Kalbari kros wo thoi ye, tuikhouh nangpaimo ni bsing yo chung pho thehpainai rao se. Bo se ro chung si phetma. Chung le khathoinai no Jisu Khristo no. Aini baoh panda wo thehnaiha. Ang ktharmo le Jisu Khristo ni thui kthar bai se. Bung no ang yachaoh lamo bai se ang kthar ou hing ye chung nung bai ang le khathoimo nung ha. Bo se Jihudi rao, Israel jati le taoh tha brao bangmo sini snuh khathoi ye la ya khou. Jihudi rao le, brao le Jisu Khristo no le kauphi duari are sing ou. Kauphi duari sing ou. Abo dei khe Jisu Khristo jokhon ni Kalbari kros wo thoipai khe, abo smai banda ni ri songbihmo sahkangchi yo khuda ye chonoi khe chihpai thanngmo ni yakgu wo pho, brao le uchih mungdali rilaiphi ou. Mami, brao Jisu Khristo no yachaoh la ya. Chini joto ni baoh panda wo, ba purthimbi manang brouh ni panda waiha bai khe bung le thaih yag ye thoinang pai ha. Je brouh bung no khathoinai yachaoh lanai le abo tuikhouhmo bini thui kthar bai khe karbi yagmo no klái sing ha hingmo no Jihudi rao le yachaoh la ya. Are mi se brao uchih mungdali rilai snam phi ou. Bo se Jisu Khristo jokhon Kalbari kros wo thoipaimo ni yakgu wo brao joto se mungdali rimo le yachaoh ya. Kchusoyang accept khe si ya na khe. Chung sima, brao bo Yom Kippur hing ou. Brao pap phim ye khuimo sal brao bosi boi brao pala ou. Abo pala phuh wo mung broi lilimo mamthai ma tong ou se de. Abo ma no chung sakhthalai gana. Brao bo pap phim ye khuimo Yom Kippur brao pala broi yo brao thing yo lilima mung broi tong ou. Abo pap phim ye khui phuh ni tuimungma, tangmungma le brekhe hing sing khe keha ma le poing mangnoi tuibi ou. Keha khebu Kchusoyang Isor ni mmung wo tuibi ou, keha khebu Azazel hingma ni mmung wo tuibi ou. Khe abo tuibimo buktui le Kchusoyang Isor ni mmung wo mungdali ri nai, buktui le Azazel ni mmung wo mungdali ri nai, brao si ya. Are sing khe brao tma ma khe phi sing khe par ka ye nai le ou se de. Par kalai ou brao pho. Chini sangsari pho par ka lui khe are khe. Abo dei khe se sal tuimungma solai tong se. Israel jati rao pho poing mangnoi so ye tuibi ou, keha khebu Kchusoyang Isor ni mmung wo rima, tei keha khebu Azazel mtai hamya ni mmung wo rima tuibi ou. Buktui poing no le Kchusoyang Isor ni mmung wo ri nai, buktui poing no le Azazel ni mmung wo ri nai. Brao si ya, arphuh brao kma ma khe sing khe par ka ou. Keha lottery box de hing na, aro zaga se abo poing ni mmung no soi ye, Kchusoyang Isor ni mmung no soi ye khuisoing ou, tei keha khebu Azazel mmung no soi ye khuisoing ou. Abo khuisoing phuh wo khosa ye se brao, bo khe poing khebu Kchusoyang Isor ni mmung wo rima, bo khebu Azazel ni mmung wo rima. Are se brao ma khosa lai ou. Abo khosa phuh wo jugini khosa khe Kchusoyang Isor ni mmung wo se brao maikhouh ou. Khosa khe abo lottery box wo mphang khlah wo soi se khuisoing himba. Aro khosa khe jugini se Isor ni mmung soimo ma no poing no se brao khosa lai ou. Lilima se se abo keha ma. Bo se jokhon ni Jisu Khristo abo Kalbari kros wo thoipai ye, jokhon ni ri songbihmo kuarenouh ni kchih thanng sing khe, brao abo yakgu brao mungdali ri boi yo, Yom Kippur brao palao boi yo, khosa khe Kchusoyang Isor ni mmung baihkhouh ya. Abo Azazel ni mmung no se baihkhouh baihkhouh thanng ou. Mami Kchusoyang Isor yachaoh si ya mo mthaima je se de. Jisu Khristo se osok khe bai khe Kalbari kros wo thoi ye tuikhouh nang pai ha, tre nang si ya. Hingmo ni mara khe bo kuai rao songmimo di chihsoi thanngphi pho Jihudi rao le abo no yachaoh la ya. Jisu no bera bsa yachaoh la ya. Aro panda se brao Jisu thoipaimo ni yakgu pho brao mondali ni brao raisa ou. Bo se brao thing abo juge ni brao Jisu thoi ya kho phuh le brao abo khosa khe je pho brao bosi boi rao palomo khosa khe Isor ni mmung wo se brao maikhouhlai ou. Bo se abo ni yakgu le brao maikhouh si ya. Mi Isor brao bai pal tong si ya. Isor le abo smai bandari wo tre tong si ya, abo ni mthaima se. Tai se yaphang le smai bandari wo Soyang Kchusoyang Isor tongphai ou, abo Jerusalem kuarenouh wo. Abo smai bandari yo. Taoh le Kchusoyang Isor abo kuarenouh ni kaoh ye thanng ha, hingmo ni mthaima se. Abo pai khe brao tma khe phi, abo poimang noi tuibimo no phita kchaoh kha ou, brung wo. Abo Azazel hingmo ni mmung wo kláinaima poing no khebu haphaih banchi yo tinang se phiouh ye mthoi yag ou se de. Abo Isor ni mmung no khebu aro no mungdali ri ou. Khe abo Azazel mmung wo haphaih banchi yo tinang ye phita kchaoh kha ye tinang thanngmo ma, jang Jerusalem doka lamo pho phita kchaoh kha ou se de. Jokhon abo Azazel mmung wo baihkhouhnaima poing no khebu Israel joto pap ni dosa khe se bini mkhrouh wo are khe bausa ye abo aokchai ni ktorther se bung se bausa ye hoih ou. Mamo khe Israel jati joto ni pap ni dosa no la ye ho ye thanng se ha poing le. Abo dei khe se thanng se haphaih banchi yo thanng se thoi thanng ou. Hala rao ni kraikhlai se mthoi yag ou. Abo dei khe mthoi yag khe kmang phi hala si khe, jang abo, jang Jerusalem doka lamo phita kchaoh khamo se phoih ye thanng ou. Lilima samung se da ongphai phaimo se abo juge ni. Brao Yom Kippur palo phui se abo dei khe ong thanng ou. Abo Azazel mmung wo poing no haphaih banchi yo berai ri ye mthoi yag khe thoi thanng khe, aphuh loge loge se jang Jerusalem doka lam zaga wo phita kchaoh khamo se phoih ye thanng ou. Mane Kchusoyang Isor yachaoh ha, ar se nang ni pap phim khuimo Kchusoyang Isor yachaoh ha. Nang ni pap rao se chaoh ye mtong pho, chumui kchonoi somkhau tong pho, idi khe phoih nai se. Hingmo ma kau baihkhouhmo le abo mthaima se se de. Chung se bsung sama ni tang chichai yo por khe mai mi khe ne. Nang ni pap rao se somkhau ye chaoh ye mtong pho, idi khe phoih nai se. Abo dei ma kauthai baihkhouhmo le abo brao, abo brao nuhphlai phaimo tongmo panda se. Phita kchaoh khe ma se phoih ye thanng ou, Kchusoyang Isor yachaoh mi. Bo se, jokhon Jisu Khristo Kalbari kros wo thoipai ye, abo ri songboimo jokhon ni kchonoi khe chihpai thanngmo yakgu wo, brao mungdali rimo rao le, abo Yom Kippur brao palaomo rao le, abo Azazel mmung wo joto suh pap Israel jati no bausa ye hoih ye, haphaih banchi yo tinang mthoi phi yag pho, jang Jerusalem wo abo phita tele chaoh ni phoih thanng si ya. Kchusoyang Isor yachaoh yamo mthaima se ha. Tele phoihsi phoihsi khaoh ya abo. Are phuh le skang skang le juge se phoih ye thanng ou Kchusoyang Isor yachaoh mi. Bani pap phim khuimo no. Automatically se abo phita kchaoh se phoih ye thanng ou. Bo se Jisu Khristo thoipaimo ni yakgu le tele phoihsi phoihsi khaoh ya. Ami Kchusoyang Isor nang ni mungdali no tele yachaoh ya. Jisu Khristo se osok khe abo khe yachaoh pai na ha, dali thaihnang pai ha. Tele nang si ya. Khe mangthoh phi ye tre keha lihmung ma tong ou, tre mungha mungthamma khebu. Jokhon ni abo dei khe brao haphaih banchi yo abo poing no tinang ye mthoipai hoih khe, jang Jerusalem doka lam bu kchaoh ni phoih thanng khe, abo Jerusalem doka lam khrouhkhol nang ou, abo phung nai phiouh nai se de. Khrouhkhol nang ou. Abo se bung sa ang se phung dei ong ye thanng ou. Bung sa ang se. Nung ang phung tong nang ya, abo khrouhkhol nang naima brouh ong ha sing khe abo doka lam no phiouh phiouh, phung phiouh khe nai khrouhkhol nang ou. Asuh ni rao sli ktor kchu. Abo se Kchusoyang Isor mungdali no yachaoh khe, abo doka lam se bung sa se phung dei thanng ou. Ongphlaimo bosi bosi ongphlaimo se abo rao. Juge nuhphlai sa phaimo. Lilima. Bo se Jisu Khristo thoipaimo ni yakgu wo brao joto suh mungdali ni pho abo doka lam phung dei pho se ong ya. Lilima samung brao nuh ya ong tha, mami se khe Jisu thoipai ha. Tre nrao bai ang bo Jerusalem kuarenouh wo tongsi ya, hingmo mthaima se. Tre mungha ma khebu ma ong sing khe, chati mnouh tong se de, thaisni kupi tong se de, chati mnouh, menorah. Abo ma skang phuh le, abo central kchama zaga thaoh ni khe betha kchung khe dai di thoi ya khe se tong ou. Jeba tang dai di thoi ya. Bo se tma phi jokhon Jisu Khristo Kalbari kros wo thoi ye, bini singli choha sing khe abo Jerusalem ni ri song bimo bu phaoh noi khe chi ya. Abo central lamp, kchama jathaoh ni kupi. Abo se thoi khaoh ye thanng chung. Jisu Khristo rangma chung bo se thoi thanng ou. Tre le mphuh msung mai ya. Aokchai joto suh saohthaih ya, abo ni yakgu wo brao joto suh brao mungdali ri phuh wo joto suh saohthaih ya, abo kchama ja ni kupi no msung ni pho msung msung mai ya. Thao lusing ye, dasi ri ye, joto suh aokchai rao saohthaih pho. Tre le abo chung chung si ya. Skang phuh le choung ye tong ou abo. Dema tang thoi pho thoi ya. Lihmo samung se abo. Kupi wo abo thao mtoi pai thanng pho thoi thoi ya, are ou. Mami, Kchusoyang soyang Isor tongmo ni mari se skang wo le sa de. Bo se Jisu thoipaimo ni yakgu le abo Kalbari kros wo thoi phuh so no abo central kchama jathaoh ni lamp. Chati nouh pho no thoi ye thanng ou, tre le chung pho no chung si le ya. Mami Isor tre le abo Jerusalem kore no tong si ya. Oso keha bai khe se, nini bai aini pap ni baoh panda Jisu Khristo mungdali ri ye thoinang mi. Tre le ang Jerusalem wo tong ye, aro nraobu poi ni mthui bai bera ni mthui rao no ri ye, nani pap phim ye khui tong ni nang si ya, abo le aini baoh panda mari chouh khe se nang le riphlai sama phai mi sei. Yar mi jokhon ang bu waiha bai khe ri khe ba, tre le nrao abo Jerusalem wo thanng ye ri nang si ya. Tai si ya phuh le Kchusoyang Isor abo, ktharther ni ktharther zaga abo smai bandari yo no soyang Kchusoyang Isor tongphai ou. Tola aro ni baihkhouh se buktui zaga wo tong hala se khe, nini bai aini khaphang wo se Kchusoyang Isor le bini kore no khe la ha. Chung Bible pore khe mai ou, Sadhu Paul le sa ou, nrao le Isor kthar ni kore nouh sei, are hing ou. Isor ha tongmo, Pholakthar ha tongmo kore nouh sei, are hing ou ne. Chung Bible pore khe mai ou. Yar mi tai si yaphang la bo smai bandari yo no tong khna, Kchusoyang Isor soyang tongphai ou. Amo panda no lilima mungbroi Israel jati no nuhsa phlai phai ou. Bo se abo Jisu Khristo thoipai phuh le, tre le abo Jerusalem kore nouh ni ri song mi ukchonoi khe ye chihso se. Tre le ang abo zaga wo tong ya, je ang no khathoinai le Jisu Khristo no yachaoh lanai rao khaphang wo je tong la le nouhthaoh khe la. Abo no chung le Isor kthang ni kore nouh are hing ou. Chung le Isor kthang ni kore nouh se. Pholakthar ha tongmo kore nouh se. Abo kautma pho ang ta hahthu ye samchu ou. Sadhu Paul nang le Isor kthang ni kore nouh se hing ye samo ni bthaima le tmai si khe, tai si yaphang Israel jati rao abo ritangbu sung ou brao. Jerusalem kore nouh kroi pho brao ritangbu sung ou. Aro brao pah le hahpai mai ya abo theka thamma wo. Ong ha sing khe brao tma ma khe phi ha sing khe, brao keha ri hungma tong ou, ri katouh. Abo hung ha sing khe bung pho aro bsing yo tong sim se ha. Abo theka thamma bsing yo. Israel jati bangmo suh ha sipai mi ya, taoh oro chini pho uaingsouh de gana, o barenda achouh rao pho tong ou. Are khe ne, chaoh ya ni se khe ro. Arpho brao kma ma khe phi barenda achouhnai rao pho, ba nouhkhla tongnai rao pho. Brao abo ri hung aphuh le. Joto suh abo, asra nouh wo brao mungdali ri naima kma khe naima khe brao joto Israel jati rao ma thannglai ou. Chaoh ya ha sing khe phathar tongphi pho, brao abo ri hung ou. Abo ri hung ha sing khe bung pho aro bsing yo tong se. Abo kore nouh bsing yo se ha. Abo ma no nai se Jisu Khristo chung khathoi rao no sa ou. Nrao le Jisu Khristo no yachaoh la mi. Tuikhouhnai bagra Jisu no yachaoh la mi nrao le, nrao khaphang wo Pholakthar ha tong ou, abo nrao ni khaphang wo je Isor kthang ni kore nouh, Jerusalem kore nouh le nrao ni khaphang kthar wo se ong ha taoh le. Nang le Jisu Khristo no yachaoh la bo ni panda wo. Are mi se, bo kore no sphái mi sing khe Kchusoyang Isor nang no sphái nai. Bo nang ni khaphang ni kore nouh no nang kthar khe di, bo khaphang ni kore nouh no nang kthar ong ya sing khe, Kchusoyang Isor nang no sphái nai are. Are mi chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo bung Kalbari kros wo thoi ha. Nini aini pap ni karbi ni bo panda wo bung Kalbari kros wo thoi ye. Chini joto ni pap ni bo panda, oso keha bai ksung ksung ni bo panda bung Kalbari kros wo thoi ha. Jerusalem ni ri songmimo torko chih ye thanng ha, aro zaga wo Kchusoyang Isor baihse thanng ha. Tre tong si ya. Sbo ni zaga wo baihse hala sing khe, je jon Jisu Khristo no yachaoh la nai, je jon Jisu Khristo no khathoi nai, sasaoh ni pap tongmo no kosing ye Jisu Khristo se aini bo panda wo thoi ja ha le, aini bo panda wo khili bo nai ha, aini bo panda wo msu ni tong hor ya nai ha, aini bo panda wo khakhla wo chausi yag ja nai ha, mku wo chai bo aklai ja nai ha, Roman sorkar ni, brao ni kektok khemo ma la sui sala pai mi ya. Abo dei khe ma sor, mching nangma bai khe se bo ou. Abo dei khe bo ye, aini bo panda wo kosto nai ha na chung khathoinai rao ni khaphang wo se Jisu Khristo taoh nuhthaoh la ye tong ou. Abo no Sadhu Pol le sa ou, nini khaphang ni kuarenouh no kthar khe di, are hing ou. Phola Kthar hah tongmo kuarenouh se nang bai si ya de, are hing ou. Nini tongmung akol hamri di, nini thangmung, nini choungmungma, nini khaphang ni akol no hamri di, are hing ou. Jisu Khristo Kchusoyang Isor le chini mku pola ha no nai ya. Bung le chini bkha no se nai ou. Boro se nai ou bung le. Nini bkha tma choung tong, tma khe ni nai tong, abo no bo Kchusoyang Isor khe no pah si ou. Chini bkha no sinai Kchusoyang Isor. Bo chini bkha bai chini choungmungma no se bung khe nai ou. Aro panda no tini ro chung uaingsouhma bo Good Friday sal wo chung uaingsouhma le, to le Jerusalem kuarenouh nang si ya. Chini khaphang se Jerusalem kuarenouh ong ye thanng ha. Ami chini Jerusalem kuarenouh chung kthar khe lai na. Boro se soyang Kchusoyang Isor tong ou. Tai pho chung sa hnalai ha. Abo aokchai ni ktor thaiha hahsoing ye, bung se tang kro thanng khe, tui kro thanng khe, thoikhouh se thanng mi kne. Abo dei khe se aini bo khaphang ni kuarenouh rao pho abo kthar khe ni nang ou. Ang se tang kro thanng khe, tui kro thanng khe, Kchusoyang Isor ano bu ye snam nai se. Mpha snam ya bsa bro tong, are hing ou. Bible pore khe chung mai ou. Mpha snam ya bsa bro tong, are hing ou ne. Chini mpha ni mpha Kchusoyang Isor pho chung se akol hamya mi sing khe chung no bu ye snam nai se. Tongmung akol wo ham de tuithaih nai panda. Ano panda no chung uaingsouhma kma. Jisu Khristo le ba Kchusoyang Isor le abo Jerusalem kuarenouh wo tre tongsi ya. Aro panda no Jisu Khristo thoipaimo ni yakgu wo 40 bosor khe Roman Empire Titus bai khe se Jerusalem no ekdom souhkhouh ye ou se de, dongso khe khaoh ye ou, 70 AD wo khe. Abo Jerusalem tai si yaphang wo Israel jati rao asuh palao sa ye, Yom Kippur de kma de brao asuh tongthao cháthao khe brao palao sa phaimo. Kuarenouh no se Jisu Khristo thoipaimo ni yakgu wo 40 bosor poro khe, 70 AD wo hana khe, Roman sorkar bai khe nosto khe saohpai ye destroy khe ou. Mami Kchusoyang Isor tongsi ya abo kuarenouh wo. Ar se, Kchusoyang Isor abo kuarenouh wo tongsi ya. Jisu Khristo thoipaimo ni yakgu le kma ong ha la, bsa samchu. Abo Jerusalem kuarenouh. Tma la sing khe, horo se bungsa bungsa doka phiao dei, phiao dei thanng pho. Skang skang la khe ong ya. Jisu Khristo Kalbari kros wo thoipaimo ni yakgu ni abo Jerusalem le kma ong phi ya sing khe, abo tei bo samo khrouhkhol nangnaima dokalam no phohnai khrouhkhol nangnaima wo se. Bungsa bungsa se phiao dei, phiao dei thanng pho. Mami, aro tei la bung le tongsi ya Kchusoyang Isor le. Hingmo ni mthai ma se se de. Ang le ro tei le kroi kha. Bo kuarenouh le bukcha se ha. Abo central chati nouh ni kupi bu tei le choungbu choung khaoh ri mai ya, aokchai rao joto saohthai bo choungbu choung ya. Yar mi Kchusoyang Isor le tongsi ya ro ni baihkhouh ha. Je brouh abo Jisu no khathoinai, bini khaphang no bung le tong ha. Yar mi chung uaingsouhma phai di chung khathoinai rao. Chung Good Friday bosi broi chung palao ou. Chung bosi broi chung palao broi chung uaingsouhma, aini bo panda wo Jisu thoi mi chung si ou. Aini bo panda wo dugu kong mi chung si ou. Chung bung no yachaoh lanai rao se, chung bung no khathoinai rao se. Akhe abo Jerusalem kuarenouh ri songboihmo bu chih ye thanng ha, aro ni Kchusoyang Isor baihkhouh bi ha, baihkhouh ye sponthei tong sing khe, nini bai aini thing yo tong ha, bo no chung uaingsouhma se. Bo no se ang samchu mi, nini bai aini thing yo Phola Kthar ha tong ou, chung jokhon ni khathoi khe chung le Phola Kthar mainai rao se. Abo Phola Kthar aini thing tongmo no ang bini kawaing di yo bung tuithaimo di ang tong ni nang ou. Chung Bible pore khe mai ou, Sadhu Pol le sa ou, Phola Kthar nang thing ha tongmo nrao si ya de, Phola Kthar no khatgu tana ri di, are ou. Phola Kthar no chung kari mai ou. Phola Kthar le phaing sing khe tang ya. Chini thing yo tong ye, chung se samung hamya bo tong mi sing khe, samung hamya bo tong mi sing khe, aini thing tong ye Phola Kthar khatgu nang ye sluhma kha ye ka tong ou. Chung Phola Kthar no kari mai nai rao chung ongmai ou. Abo no sa ou Sadhu Pol le, Phola Kthar no khatgu tana ri di. Bo aini Jerusalem kuarenouh wo Jisu tongmo no, Phola Kthar tongmo no, Kchusoyang Isor tongmo no chung khatgu no ri nai ya. Chini Phola Kthar tongmo zaga wo, bo kuarenouh wo chini thangmo bai chini akol no phai ye chung snamlai na. Jerusalem kuarenouh sole ri songboihmo chih ha, aini thing yo se hahphai ha. Phola Kthar ong ye Kchusoyang Isor hahphai ha. Bo no se chung si na. Ami khakchang ha, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo. Gothemo bai chámo di yo chung ni mchimi no khe samung wo phrang nai. Kchusoyang Isor srabo kta khe ri nang thou.